Nā, kua tau mai ngā tūpāpaku o ngā tauā tokorua i mate i Bamyan, Afghanistan ki Otautahi, tō rāua ūkaipō. I reira ō rāua whānau e tatari ana ki a rāua, me te aha, parauku te whenua i ngā roimata i heke i ngā kamo o tēnā, o tēnā, o tēnā. Hei te rā nei ka tangihia ngā ika ā-tū, ā, mō Prali Dura, ka haere ia ki te whare o tōna koroua takoto ai, ā, hei āpōpō ka nehua i raro i ngā tikanga tanu a te ope tauā. He taonga o te mate, kua hoki mai ki waenga i tōna whānau takoto ai. I whakatokea ngā ope tauā o Prali Dura me Rory Malone i te wā e rapu ana ki te hopu i tētahi nanakia mahi whakapahū ki te rohe o Duabi. Ka pakarū mai he kakari, ko rāua ngā aituā. I tīmata te poroporoaki a te ope tauā i ngā tokorua nei i te wehenga mai i Afghanistan. Inā pō tau ai rāua ki te taunga rererangi o Ōtautahi. Neke atu i te 6 rangi te whānau e tatari ana mō tēnei wā. I rangona anō hoki te umere i tō rāua whānau tauā. Ko te tikanga, ka kawea te tūpāpaku o Prali Dura ki te kāinga o tōna koroua kia āhei te whānau te aroha atu i tō rātou tamaiti mokopuna. Hei āpōpō ka poroporoakihia rāua i te rōpū a Tūmatauenga. Kātahi rā ka whakahoki ki ō rāua whānau. Te Aturangi Stewart, Te Karere.